Hanya kebelah sih ketang mai kana ka churun belai belai ka mai tam ni mulang the pura thangai tongo bosong chapter 1 ni 15 ni jebak nang pura thangai tongo narang mai tongli la narang mai khana tongli kok bo sejak tongo Adam ni simi Abraham jara Adam Seth Enos Kenan Mahalalel Jared Enoch Methuselah Lamek Noah Sem Ham tai Japhet ni busala song Gomer Magog Madai Jaban Tubal Mesek tai Tiras Gomer ni busarok Askenas Difat tai Tograma Jabani busarok Elisa Tarsis Kitim tai Rodanim Hamni busala song Kus Egypt Putai Kanan Husni busala song Seba Havila Sabta Rama tai Sapteka Ramani busala song Seba tai Dedan Kusni busa Nimrod Bono Pulao Hasakao Korok Sana Pan Ganang Egypt ni busala song ke Ludim Anamim Lehavim Naptuhim Patrusim Kasluhim Borong ni Aroni Filistiasa song Payo Dai Kapthorim Kanan ni busala song Sidon Okra Kuk tai Het tai Jebusarok Amor Sarok Girgasa Hibasarok Arkit Sarok Sinitas Sarok Arbad Sarok Semaria Sarok tai Hamati Sarok Sem ni busala song ke Elam Asur Arpakasad Lud Aram Uzhul Gethar tai Mesek Arpakasad ni busa Sela ni busa Eber ni busa Koroksa ni mung Pelek Bini Molo Sungsar ni borok Kazaka tai Koroksa ni mung Joktan ni busala song Almodat Selep Hazaram Bet Zera Hadoram Ujal Dikla Ibal Obimeal Seba Ofir Havila tai Jobab Aborok engka Joktan ni busarok Sem ni simi Abraham jara bosong butang Sem Arpaksad Sela Eber Pelek Reu Seruk Nahor Tera tai Abraham Bono Abraham Ismail ni bosong Abraham ni busala song Kornoi Isaac bai Ismail ni busala rok bosong Jinoi borok engka Nebaoit Kedar Abdil Mibsam Misma Duma Masa Hadad Tema Tetur Nafis tai Kedema Abraham ni bhik Kotoi Ketor ni busala song Simran Joksan Median Isbak tai Suwa Joksam ni busarok ke Seba bai Dedan Median ni busala song Ifa Ifer Hanok Abida tai Elda Iswa ni bosong Abraham ni busala Isaac ni busarok Iso bai Jacob Eson ni busala song
Eliphaz, Reuel, Jesus, Jalam tei Kora. Eliphaz ni bisla song Teman, Omar, Sefi, Gotam, Kenjaz, Timna tei Amalek. Reuel ni bisla song Nahat, Zera, Sama tei Miza. Idomo soi tongnai borok. Ser ni bisla song Lotan, Sobal, Gibeon, Anna, Dijon, Ezer tei Disan. Lotam ni bisla song Hori tei Haman. Lotani hanok khoroksa Timna. Sobal ni bisla song Aliam, Manahat, Ebal, Sefi tei Onam. Gibeon ni bisla song Eya tei Anna. Anna ni bisla song Dijon ni bisla song Hamram. Esban, Ithran tei Keran. Ezer ni bisla song Bilhan, Javan tei Jakan. Disam ni bisla song Uz tei Aaron. Idom ni habubagra rok. Israel lo khoroksa phano habubagra chayako. Sigango ha Idomo habubagra chanai rok Dinhaba o tongnai. Beor ni bisla Bela theke Bozra o tongnai. Zera ni bisla Joab habubagra chakha. Joab theke Teman amchayo tongnai. Husam habubagra chakha. Husam theke Bedad ni bisla Hodad. Mob ni media rok no mesen kha. Tai a kameyung ni mung kha Abid. Hadad theke Masrek kani Samla habubagra chakha. Samla theke Afratis rukungni Rehoboto tongnai. Sol habubagra chakha. Sol theke Aborok ni bisla Balhanan habubagra chakha. Balhanan theke Paikamayung tongnai. Hadad habubagra chakha. Bini bihikhe Montred ni bisajak Mezahab ni busuk Mehetabel. Heke Hadad theke Idom ni tui phangrok Timna, Eliab, Jethet, Oholibama, Elab, Pinon, Kenas, Teman, Mibsar, Magdiel tei Iram amorok wngkha Idom bosongni tui phangrok. Elon katar pulin kaitung amen.